agus an traffic mi cepa min an January léiriúchán agus an seachtú lá go óda tá min anam sa bheith dal bhhaile. Sinna an third time lucaí. Agus tá scéalaín bheagad nach bhfuil? Tá, dus do chuig gníon seo me an scéal beidir tá aon sí go minic ceann faoi Chonáin míl agus a chaideach. Gur maithid Maureen. Nus budin a gceart go leor. Budin go dhéanana éideanna bhí Chonáin míl agus bhí se lámháin isisiún le chláadach maiile an Chonáin, nus tá baile an Chonáin I gceantar chu seairge. Má tá tuair meallach go gaile as was a bhí an Chonáin a chéad bhaile eile a chas a sort. Agus má hen tú sí sa bór an sin, í sa íochttar a bóid tá Toit Chonáin. Se tá Toit Chonáin ná meall mór sliga. Agus bhí scéalaigh mintir na háitir í a bhainníir sa staid faoi Toit Chonáin. Gur a Chonáin míl héis a bhaitin I bheith caiteige. A bailú agus a baint bí a chláda. Agus bhí sé siúil go dtí brácha hebhí cear an brácha aige. Agus is dóigh go racuinú ar a bésta breáideach a gin ar a bheith an bí a chláda brutaige. Agus tá rééis tamil titan plochan was is a spéid. Nus bhí sé ráit faoi Chonáin míl gur se anháil a cuinú a héin, agus bhí pís ar a siúltaige le a chuine se an ní hitan chun was is a spéid. Agus le a chuine se ar a gaiileach a bhí hiidir muidan gan bheith láid. Agus breanna sé said. Agus bhí sé a heidir nó bhí sí heidir siúil agus strís go lá chlóiseara. Nus bhí sé ráit faoi chailechaí go bheith cahaimste bhícha go fáda ná catlacha le héile nó catlacha le duna bheith eile prasásta bhil a catlacha le bud a teacha mar an á cluisin. Agus annach céal bhína sé Chonáin míl ní gur sé an áda ar gaiilech ach ní raibh chéala Chonáin míl agus caim sé ploch sarle. Agus bedún sé sér chlochos do bhí go méidir go mar níos ar cáige bur dim ná chloch agus caim sé nó caim sí ar tras na hón ar Chonáin mílaí. Agus cáim cón caim sé cáige eile séir. Agus ten sí an chogád an chaileach agus go maimid sé an creachan á srón. Agus is dóigh gur sí crud is sróntí ach ba chumil léiseach ar as a sí dams agus a gáidí agus an strís a méadú ar a heidir sin de muidan. Agus berin sí an chárig bhór. Agus crochan sí agus caim sí siarraí agus nachtatín sí sa bhara go díadach le heis na háite gra Chonáin míl a siúil. Agus anú tá an héin ar fad ce a hádaíon na a hitan cárig isteach sa bharaige tháinig maonbór agus bagó Chonáin míl ó bhár a hín go dtí bunach í chosa. Nus bhí cantal le bhí ucrasil, bhí sé buile ar fad agus breanann sé na hímpel agus fecinn sé cárig bór agus bedinn sé agus caim sé agus builinn sé an chaileach ar chláir na baise agus dhéanann sé scráide. Nus mar a gcuideann sib sé mise má leanann sé mapa na héidir mar an mapa gaeilge feiceann sib ceann cailí sinna an áit a rite gaiileach. Agus chamáile sin má hen sib síos bór a Chonáin feiceann sib an meall mór slúgáin hísan sin go dtí láta an bháin agus Toit Chonáin a thugtar ar a meall mór slúgáin sin. Agus tá sé hísans na leabhar seandálaíochta mar sin mitin sin an béarbatáid. Agus is Toit an Ghaeilge atáid mitin agus sin amar scéal sa má tá bréag an bíoch na mise chum ná cheapáid. Gur maithid Maureen. Mar is tá an féile traffic ní tá daoine ag timpelann down ag breanúisteach agus chans go méisiigh ag fólam ghfuil ganú just starting out leis an tanga. Bhfuil overview beag ar an scéal sin I Merla bhfuil tú ná just rudí beag just... It's a story. It's a story of Chonáin míl, who was one of Fianna Éireann, the hag that lived on the Burren in County Clare. They had a stone throwing competition one day. Chonáin míl had his pocket full of shellfish that he had gathered all morning, and he was on his way home when the Cloíodh or the hag challenged him. And this
throwing stone at one another back and forth until a big rock that the hag threw fell into the sea. And Chonáin was drenched, or Waterheen from the top of his head to the bottom of his feet. And yet I forgot to say in Irish too, what happened when he threw the stone back at the Cloíodh, that his pocket burst and all the shellfish that he had collected all morning fell out into a big lump. And that is what is the Chonáin to this day. There's only the shells there now, of course, because the fish was in them, it rot, as you'd expect. But it's still there to this day, the big mountain of shellfish. So intin máin an scéal agus níl sam bhfuil an scéal cloistí a go fós ach cloiste sib an scéal in is go lua. Agus tá scéal bunaí bhirt character bhí ráthíomh gon chun character amháin a bhí a gun den chláir agus character amháin a bhí itse a gun amara. Agus has do wing an smuoine gon scéal sin a úsáid le hé scéalta nó a chruthú. So a rasúr, raunamid ranga cehead is scaléine agus ranga cehead is ngéilscail bhíhílí chiaasóig in inis, ráscailata ráthíomh gon chún le hé gomachmid an náam wargoods saolaíochta agus wargoods smuointí chluistal agus scéalta nó is scríomh bunaí an sean scéal seo. Agus tá Dara McGee in Yanachtling. Hello, Ra Dara. Hello, okay, goed for Father New. Come on. As will to Gera Eintracht go chulgan a Dara cén job a bheith satsa sa tugra. Well, it's Aline Thormisha, agus been a Tarrant picture, agus and camera show, fecha my love. Yeah. Agus my paint, agus my piano Louis. So by Misha done a picture in scale and you. Bio agus sibh common scale, so sin mo job aniu. Agus tá fear eile inseo in Yannachling in Jobh, seo that tóla costí. Tóla a bhfuil tú gera Eintracht go na gasúd cén job a bheith atsa leis a tugra seo. Sin job atá amsa ná sort písín beag bídach cheoil a chur leis a scéal. Péráda atá cruthaithe ag na gasúr, well, sin job atá amsa ná sort a chur sort unfuim a chur taobh hiarden scéal. Scéal bhí Chonáin agus a chaile. Inis budine go fianna éireann a bhí Chonáin. Agus bhí sé híos I gceann a chríoráin I gceann a chríoráin. Well, ranga ceir, caithe má rang go mis cheappa go sib sin ranga sár sa scoil. Bhfuil má ceart? Tá sib thar bár. Tá sib éintach Achan a gluisteach wargus cuarsmaoisib. Agus pasam go má gur chuir sib go leoráibreisteach na scríbneoireacht sin in Jobh, agus bhí sib éintach a ghlach a páirte, éintach a géisteacht le smaointí roioine eile, tá sib thar bár, becheart gomach sib ansásta le péin. So, a rasúr, feicimid a ríist sib an teachtainse thugainn le cúna dé. So, an chéad físa gon scéal atá cumta eng, an písa bhí sib banana eiceal thuas ar a scáilán, tá mis go le thógáil sin, agus tá go tógáil na picturí a rinne Dara,
agus tá galia do chuiristeach a leabhar. So rud a cíns cosúil le seo, as bei Cloíodh bei pictúir, agus a sin an chéad fís a gon scéal a scríb muid le chéile mar grúpa, tá galia chuiristeach sa leabhar, so bei sé sin scríb de sa leabhar. Agus a sin bei cúpla pictúr eile a golisteach sa leabhar, cúpla pictúr eile tá dín teag dara, agus a sin bei lehanach í bán a facaí, so go go mééis banna leannach de rá leis a scéal, agus bei spásan í bán a freisin, go de scéal second, má tá se be gear a bhgad picturí héin a churán, tá lehanach í bán a lehí bhgad picturí héin.